الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين تمسكوا بالعروة الوثقى من بعده. N baadiŋolu, niŋ ali bi naa kacaa la bii miŋ na, wo le mu aayoo miŋ i ka a fo a ye ko Ayatul Kursiyi. A karaŋo a diyaata baake misilimoolu ye, anduŋ aayoo loŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wusundiroo keta le ko moolu ye a karaŋ. Doolu ka a karaŋ ɲiŋ kamma tankarilaŋo, doolu ka a karaŋ ɲiŋ kamma ka Mansa Tallaa la mansayaa ka i hakkiloo bulandi a la ko aayoo faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo to, maadaama Qur'aanoo maŋ ke ntolu faŋo la kaŋo ti, n be kuwolu minnu taa la a kono, n ɲanta le ŋa muruŋ i kaŋ kendeke ka i jiibee, ka i kotoloŋ a ɲaama. Wo si a tinna Qur'aanoo naata nafaa miŋ kamma, a si futa n bee la. Niŋ aayoo ɲiŋ jiibee ɲoo fee, Ala ka a fo ɲaamiŋ, الله لا إله إلا هو. Ala de, Ala wo Ala maŋ tara keeriŋ fo ate Ala kiliŋo dammaa doroŋ. الحي القيوم. Mansa kendoo miŋ te faa la, mansa looriŋo. لا تأخذه سنة ولا نوم. Jinkoo buka ate Ala muta, anduŋ siinoo fanaŋ buka a muta. له ما في السماوات وما في الأرض. Minnu bee be saŋolu kono aniŋ minnu be bankoo to, i muumee bee mu ate Ala taa le ti. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. من ذا الذي، moo ti jee, يشفع، miŋ si kanjuroo ke noo, عنده، Ala bulu, إلا بإذنه، fo ate Ala faŋo duɲata miŋ. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Miŋ be daafeŋolu ɲaato aniŋ miŋ be i kooma la, ate Ala dammaa le ye wo loŋ. ولا يحيطون بشيء من علمه. Mansa Tallaa faŋo jaatoo la londoo to, moolu te muurali ke la noo, i te sotori ke la noo feŋ na wo londoo to, إلا بما شاء، fo miŋ diyaata ate Ala faŋo ye. وسع كرسيه السماوات والأرض. Mansa Tallaa la kursi baa, laarayisi baa, a warata le, a semboo warata saŋolu muumee bee ti aniŋ bankoo. ولا يؤوده حفظهما. Saŋo niŋ bankoo tankoo maŋ Ala toora. وهو العلي العظيم. Ate le mu mansa kototaariŋ baa ti, mansa baa. Ɲiŋ ne mu aayoo la mufradaatolu, kumakaŋolu kiliŋ kiliŋ fasari ɲaa ti n na Mandinka kaŋo la. Niŋ n murunta aayoo kaŋ ŋa a jiibee, foloo foloo Mansa Tallaa ye a foloo miŋ na ko Allahu, Ala. Jamaa le mu Ala ti? Jamaa le mu Ala ti? Miŋ na Ala maŋ a fo jaŋ ko Ar-Rabbu, kuluurilaa mansoo, a ko duŋ Allahu, Ala. Ala wo le mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko tuma wo tuma, Adamadiŋolu, daafeŋolu, sotofeŋo muumee bee, جميع الموجودات, sotofeŋo muumee bee, i ka muruŋ mansoo miŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i si i buloo laa a ye, i ye i neŋolu tiriŋ a la, i ye i daalu dii a la, i ye suufoo mee dii a la, niŋ tumoo miŋ na i suulata maakoyiroo la, maakoyiroo miŋ ye a loŋ ko ate ka miŋ ke noo, moo te wo siifaa ke la noo. I si moo je a ko i ye ko n maŋ laa Ala la, baawo diyaa be keeriŋ ne. Bari wo dinkiraa faŋo to, hani a be siiriŋ siiraŋo miŋ kaŋ, niŋ a parakata, a si a fo, ee Ala. I si moo je a ko i ye ko n maŋ laa Ala la, baawo diyaa be keeriŋ. Niŋ maasiiba baa laata a kaŋ, a ka miŋ foloo miira, wo le mu Ala ti. Wo le ye a tinna, Ala ate le mu mansoo ti joŋolu ka minnu daani, joŋolu ka i ɲaatiliŋ mansoo miŋ na, miŋ be mankuturiŋ mankutu kiliŋ ne, i ka a fo a ye ko Samadu, tuuku mansoo. Yaani, wo le mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko يدعوه الخلائق لقضاء حوائجهم. Daafeŋolu muumee bee ka miŋ kili ɲiŋ kamma i la haajoolu si jaara. a keta adamadiŋo ti wo, a keta malaayikoolu ti wo, a keta daafeŋ koteŋolu ti wo, i muumee bee ka muruŋ miŋ ke, i ka a fo le ko Allah, Ala. Ala, mansoo le miŋ ye a loŋ ko a be mankuturiŋ kamali mankutoo muumee bee la. Huwa al-muttasifu bi jami'il kamaliyat. Kamali mankutoolu muumee bee tuu, Ala le be mankuturiŋ wo la. Wa huwa al-munazzahu an kulli naqais. Mansa Tallaa le duŋ fanaŋ mu Ala loŋ, Ala ti miŋ ye a loŋ ko a be kiisariŋ fanaŋ, a be seneyaariŋ baake naasi mankutoolu muumee bee la. La yajibu alayhi shay. Feŋ buka waajibiyaa noo Mansa Tallaa kaŋ, ayi, wo le mu ɲiŋ ti ko, laysa fawqahu quwwa, aw laysat fawqahu quwwa. Sembe maŋ tara laariŋ Ala ye santo la, tujbiruhu, miŋ si Ala yaamari noo ka a forcer, li yajiba alayhi shay, pour ɲiŋ kamma kuu kee si waajibiyaa a ti Ala ma, walla feŋ si waajibiyaa a ti Ala ma. Wala tahtahu quwwa, sembe maŋ tara Ala ye duuma la, yamna'uhu, miŋ si Ala bali noo, amma yuridu, feŋ na a lafita miŋ ke la. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. I wo Maarii, wo lemu Ala ti miŋ ye a loŋ ko miŋ diyaata a ye a ka wo le daa, anduŋ miŋ diyaata a ka wo le ke, aduŋ a ka a kerekere le keeɲaa miŋ diyaata a ti Ala. Woto wo Ala, la ilaha illa hu. Ala wo Ala te keeriŋ fo a doroŋ. Tooɲaa i si a fo noo moo ye ko Rabb. I si a fo noo moo ye ko Malik. I si a fo noo moo ye Wahhab. I si a fo noo moo ye ko Rahman. Bari niŋ i ye a tara alifu niŋ laamoo bondi, i te a fo la Arrahman. I si a fo noo moo ye ko Rahim. Niŋ i ye a tara alifu niŋ laamoo bondi, i te a fo noo ko Arrahim. Ko Ala ka a fo ɲaamiŋ, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. I si a fo noo moo ye, i si ɲiŋ mankutoo dii noo moo la le. Bari moo si ke ɲaa wo ɲaa, malaayikoo si ke ɲaa wo ɲaa, Ala batulaalu, Ala sutiyaa Ala la si ke ɲaa wo ɲaa, malaayika wo, annabiyomoo, kiilaariyaamoo, hakkoo maŋ tara i bulu niŋ i si a fo a ye ko Allahu, Ala. Wo le ye a tinna i ka a fo i tumoo miŋ na Firawuna loota a ka a la moolu ye ko, ma alimtu lakum min ilahin. N maŋ Ala kote loŋ ali ye miŋ maŋ ke nte Firawuna ti. I ko wo luŋ Ibilisi faŋo borita le a ko Firawuna ye danna tamboo bee tumoo miŋ na a ko a mu ilah, a mu Ala le ti. Woto, la ilaha illa hu. Ala wo Ala te keeriŋ fo a doroŋ. Al hayyu, mansa kendoo miŋ ye a loŋ ko a te faa la, a be baluuriŋ. Yoo, i si a fo noo ko baluwo mankutoo miŋ be Mansa Tallaa la. Maŋ niŋ Mansa Tallaa be mankuturiŋ baluwo la, bari ntolu fanaŋ be baluuriŋ ne. Tooɲaa lemu, ntolu fanaŋ be baluuriŋ ne. Bari ntolu la baluwo aniŋ Ala la baluwo, muluntaɲooyaa faŋo maŋ tara i teema. Ntolu kiliŋ wo kiliŋ lana bidaya, foloo le be n na. Kiliŋ wo kiliŋ lana nihaya, labaŋo le be n na fanaŋ. Wa innama wujudullah, bari Mansa Tallaa la sotoo, al hayatu Allah, Ala la baluwo, laysa laha bidaya wala nihaya. Foloo dulaa maŋ tara a la, labaŋ dulaa maŋ tara a la. Muŋ ne ye a tinna? Baawo ntolu ka sumandiroo ke niŋ feŋolu minnu la, ka keebaayaa loŋ aniŋ dindiŋyaa loŋ, ka mee niŋ meebaliyaa loŋ, ka a ke niŋ feŋolu minnu la, wo feŋolu mu daafeŋolu le ti. I ka moo loŋ sanji jelu le be a la, i ko sanji 10. Sanjoo wo lemu muŋ ti? Wo lemu kari 12. Kari 12 kiliŋ, i ka a fo le sanji 1. Wo to kari 12 kiliŋ, niŋ wo mu sanji 1 ti, miŋ na ka a fo karoo, baawo ɲaa ka karoo le je, imma a ye ke shuhurul qamariyati walla shamsiyya. Tili karoolu ti walla kari karoolu. Wo lemu a ka foloo muntoo le waati kiliŋ. Montoro waati kiliŋ, niŋ i ye a ke fo i taata fo waati 12 i si tili kiliŋ soto. I taata fo waati 24 i si tili kiliŋ soto. Niŋ i ye tili 7 laa ɲoo kaŋ, i si lookuŋ kiliŋ soto. Lookuŋ 4 niŋ tili dantaŋ, i si kari kiliŋ soto. Wo to niŋ tiloo lemu daliiloo ti tiloo la sotoo la, suutoo, karoo lemu daliiloo ti suutoo la sotoo la. Anduŋ tiloo wo, karoo wo, waatoolu wo, wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko daafeŋolu lemu i ti, Ala le i daa. Wo to wolu te ke la noo sumandaŋo ti Ala la sotoo la, a muntuma le Ala faŋo sotota. Baawo ite ka miŋ ɲininkaa wo lemu tili jamaa lemu, ate le ye tiloo daa. Saŋ jamaa loŋ, ate le ye wo daa. Kari jamaa loŋ, ate le ye wo daa. Wo le ye a tinna الحي, mansa looriŋo miŋ ye a loŋ ko a be kendeyaariŋ, لا بداية لوجوده. Foloo dulaa maŋ tara Ala la sotoo la. ولا نهاية لوجوده. Anduŋ a la sotoo fanaŋ labaŋ dulaa maŋ taa tara la a la. Niŋ i ye a tara foloo niŋ labaŋo sotota a la, wo to a be ke la ko ntolu be baluuriŋ ɲaamiŋ, ntolu la sotoo be ɲaamiŋ, n na kendeyaa be ɲaamiŋ, anduŋ ntolu la kendeyaa duŋ, wo lemu n na hayaatoo meŋ be n bulu, foloo dulaa be a la le, labaŋ dulaa be tara la a la le fanaŋ. القيوم. الحي القيوم, mansoo loŋ miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ a faŋo ye le. Walla ate loŋ mansoo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ saŋ worowuloolu dadaa, ate le ye ɲiŋ bankoo daa, a ye bankoo daa niŋ miŋ wo miŋ be bankoo kaŋ, ate Ala le ye a daa. A be ke la من الغباوة, tooleeyaa muluŋo ti le, أن نفرض جدلا, ŋa ɲiŋ faralandi ka a fo ko أن هذه الأشياء, ko ɲiŋ feŋolu, يعني ليس وراءها صانع, ko daarilaa maŋ tara ɲiŋ feŋolu kooma. A be ke la tooleeyaa le ti ka a fo ko feŋolu ye i faŋolu sotondi le. Ko يعني الأشياء لا توجد نفسها بنفسها. Feŋolu te i faŋo sotondi la noo, wo le ye a tinna wo to, قيوم السماوات والأرض, saŋolu niŋ bankoo londilaa mansoo, wo loŋ mansoo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ feŋolu sotondi. لا تأخذه سنة ولا نوم. Jinkoo buka Ala muta, anduŋ siinoo fanaŋ buka a muta. Doolu bi jee, karaŋ doolu bi jee, minnu buka i hakkiloo tu Alkuraanoo karaŋ to baake, i si a fo i ko, لا تأخذه سنة ولا نوم له. لا, i be a fo la ko, لا تأخذه سنة ولا نوم. Jinkoo buka a muta, anduŋ siinoo fanaŋ buka ate Ala muta. Bari niŋ i ko ولا نوم له, i ka a fo la ko siinoo dulaa te a la. Wo leŋ na a karaŋ ɲiimaa miŋ ti, لا تأخذه سنة ولا نوم. Jinkoo buka Ala muta, siinoo buka a muta. Safeerilaalu ye ɲiŋ yitandi ko Annabillaahi Muusa, walla annabiyomoo kiliŋ nene ye Ala ɲininkaa, muŋ ne la Ala buka siinoo. Ala ko a ye ko siisee kiloo muta baŋ, a be looriŋ beroo kunto. A ko a ye ko m be i jaabi la. Kabiriŋ mee keta, Ala maŋ diyaamu, a maŋ feŋ fo a ye, jinkoo ye a maa, siisee kiloo jolonta a bulu, a boyita beroo kaŋ, siisee kiloo ɲiŋ teyita. Kabiriŋ a bota a la wo alihaaloo ɲaama, Ala ye a ɲininkaa muŋ ne keta, n jinkoota le. A ko a ye ko n jinkoota le, siisee kiloo jolonta m bulu, a teyita. Hani i ye a tara ɲiŋ maŋ ke Alkuraana kuma ti, bari hakkilimaa la sabatindoo, niŋ i ye a tara Mansa Tallaa miŋ ye a loŋ ko قيوم السماوات والأرض, saŋolu niŋ bankoo daalaa mansoo, a ka jinkoo walla siinoo ka a muta. Wo tumoo la muta, duniyaa be ke la noo ɲaadii le? Ɲiŋ nizaamoo miŋ be a kono duniyaa keɲaa to, a be ke la noo ɲaadii le? A be tiɲaa la le ko, wo siisee kiloo tiɲaata ɲiŋ ɲininkaarilaa bulu ɲaamiŋ. إذن لا تأخذه سنة ولا نوم. Woto moo wo moo, feŋ wo feŋ, niŋ i ye a tara i si Alayaa miira a la karoo la, Mansa Tallaa la ɲiŋ mankutoo miŋ a ye a dii a faŋo la, wo mu mankutoo le ka a yitandi ko feŋ koteŋ te ke la noo Ala ti, sako miŋ ka a niyo jii ka a sele ko ntolu be ɲaamiŋ. Kaatu siinoobaliyaa wo te ke la noo, jinkoo duŋ be ke la le, wo be a tinna woto Alayaa be baŋ na le tumoo miŋ na i be siinoo la, niŋ i ye a tara salati i ye i faŋ ke Ala ti. له ما في السماوات وما في الأرض. Saŋolu muumee bee kono minnu bi jee, ate Ala le taa mu i ti. Minnu be bankoo kaŋ fanaŋ, ate Ala le taa mu i ti. Duniyaa moolu niŋ i la ɲiŋ sembe waroo, bankoolu niŋ i la ɲiŋ sembe waroo, i be ɲiŋ أقمار صناعية miŋ be i dadaa la, ali a fo n ye baŋ. Ali ŋa i ɲininkaa baŋ fo itolu le ye karoo dadaa baa? I be a fo la i la. Itolu le ye tiloo daa baa? Hani. Tawaloolu itolu le i daa baa? Hani. Ɲiŋ looloolu itolu le i daa baa? Nayazikolu minnu be santo, aniŋ wo siifaalu muumee bee, jamaa le i daa? I bee be muru la i ye a fo i ko Ala le i daa, walla i ko i ko i naata le طبيعيا. Anduŋ niŋ i ko nature wo le i dadaa, طبيعة، لا بد أن يكون وراء الطبيعة من طبعها. Fo diyaakuyaa tabiya ko, nature kooma feŋ ye tara jee miŋ ye wo nature faŋo dadaa, miŋ ye wo ke alihaaloo ɲiŋ faŋo jaatoo dadaa. Woto, له ما في السماوات وما في الأرض. Minnu be saŋolu to, minnu bee be saŋolu to aniŋ bankoo to, i muumee bee mu Mansa Tallaa taa le ti, ate le taa mu i ti. Feŋ wo feŋ, ate le taa mu i ti. I se ɲiŋ noo, ate Ala la wo soto feŋolu miŋ a ye i dadaa, a taa mu minnu ti, aduŋ a ye i dadaa ite adamadiŋo le, i se i faŋo nafaa doo i la le, i ye i mara. Bari mararoo miŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, milkiya miŋ be i bulu jee, lil intifaa'i, puru i ye i faŋo nafaa a la, a maŋ ke ka a fo ko ite le mu mujidu tilka al ashya. Ko ite le mu wo feŋolu sotondilaa faŋo ti. Wa innama, a ye milkiya miŋ dii i la, wo le mu ka a mara ka i faŋo nafaa jee. Woto lahu ma fi samawati wa ma fi l-ard. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih. Moo ti jee miŋ si kanjiroo ke noo Mansa Tallaa bulu, fo niŋ ate Ala faŋo duɲata miŋ na. Ɲiŋ ne mu muŋ ti ntolu la kaŋo to. Niŋ i ko i ye ko kaari fele, poliisoolu ye a muta. I ko a ye miŋ ne ke, i ko i ye a tuumuŋ ko a ye suuɲaaroo le ke, misaali n fee. Bari wo de, a laata ɲiŋ na ko a maŋ suuɲaaroo ke. Bari poliisoolu maŋ daliila koteŋ soto, i ye ate le muta ko ate le ye a ke, i be a kuwo jiibee kaŋ janniŋ tumoo miŋ na a la baraa, a la kuwo be loo la maanoo, i naa a loŋ fo ate le mu fo ate nte baŋ. Wo wuccoo kono i be suula la moo la miŋ ye a loŋ ko woto, a be suula la moo la miŋ ye a loŋ ko a si taa ka taa daaniroo ke jee, ɲiŋ kamma i ye a bula fo janniŋ kuwo be ke la. I ka a fo wo siifaa le ko shafaa. Niŋ a tara moo ye a la karoo loŋ. Ite ti taa la noo, ite, a ko, man dha alladhi yashfa'u, moo ti taa la noo ka naa daaniroo ke ka a fo ate Ala ko yamfa kaari ye. Illa bi idhnih, fo ate Ala faŋo duɲata miŋ. Moo te shafaa ke la noo fo ate Ala duɲata miŋ. Ala duŋ duɲata miŋ ye, kiilaariyaa moolu niŋ annabiyomoolu koolaa, Ala duɲata miŋ ye, ntolu maŋ wo loŋ. Wo le ye a tinna jamaa baake, moo miŋ sutiyaata n fee Ala la ka taa shafaa ɲini a bulu, ka a fo a ye ko Ala daani n ye. Ŋa a miira ko miŋ sutiyaata Ala la n ti, n ka a fo a ye ko i si Ala daani n ye. Wo miŋ fanaŋ i ye a fo a ye i si Ala daani n ye, niŋ a ye Ala daani i ye, niŋ a ye a buloo laa, a ye Ala le daani, wo maarii maŋ ke sharik, fulankafulaa ti Ala la, baawo a be Ala le daanoo kaŋ. Wo le na Ala ye yaamaroo dii ko, kiilaa fo moolu ye, niŋ i te kiilaa kaŋ, i ye i daani, i ye a fo i ye ko, i ye nte Ala daani i ye junube kafaroo la. Niŋ i naata i kanu, i ye i daani, i ko i ye ko, Ala daani n ye junube kafaroo to, nte Ala be yamfa la i ye. Wo to ka taa moo yaa ka a fo a ye ko a ye shafaa ɲini i ye Ala bulu, wo maŋ ke fulankafuyaa ti. Kaatu m maŋ a loŋ jamaa le si shafaa ke noo moo ye Ala bulu, annabiyomoolu niŋ kiilaariyaa moolu, ŋa wolu taalu loŋ ne. Bari moo koolaa moo kote, Ala le ye a loŋ. Wo le na a ko, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Miŋ be moolu ɲaato aniŋ i kooma, ate Ala dammaa le ye a loŋ. Ala duŋ, a ye ɲiŋ yitandi kiilaa ɲiimaa la ko, nte Ala de, m maŋ feŋ farilayandi joŋolu kaŋ miŋ diyaata nte Ala ye feŋ, m maŋ feŋ farilayandi joŋolu kaŋ, joŋolu te kuu ke la noo nte Ala ye, miŋ diyaata nte Ala ye ka tambi kuu la ŋa miŋ farilayandi i kaŋ. Wo lemu, i te kuu ke la Ala ye miŋ diyaata Ala ye ka tambi a ye fariloo miŋ laa i kaŋ. I si suutoo bee ke saloo ti. Bari niŋ i maŋ soŋ subaa loo fula sali la, i niŋ Ala te diyaa la. I si tiloo bee ke saloo ti. Bari niŋ i maŋ salifanaa niŋ alansaroo niŋ fitiroo niŋ saafoo sali, i niŋ Ala te diyaa la. I si saŋo bee suŋ, bari niŋ i maŋ sunkaroo tili kiliŋ balanta suŋo la, i niŋ Ala te diyaa la. Yaa, joŋo te kuu ke la, miŋ ye a loŋ ko a diyaata ate Ala ye, ka tambi feŋ na, ate Ala ye miŋ farilayandi joŋo. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. N na joŋo te a faŋo sutuyandi la noo n na feŋ na, miŋ diyaata n ye ka tambi ŋa miŋ farila. Bari joŋo doolu bi jee, i si fariloolu londi, i ye tara wo fariloolu ke kaŋ a ɲaama, i kana naafiloolu laa a kaŋ. Niŋ bee ka sunkari kiliŋ suŋ, doolu bi jee minnu ye a loŋ ko kari wo kari i ka feŋ suŋ jee. Niŋ bee ka sali waati luuloolu sali, doolu bi jee minnu ye a loŋ ko sali wo sali a koolaa walla janniŋ i be a ke la fo i ye naafiloolu ke. I kana muruŋ suutoo i be Ala batu la. I be wuli la, i be Ala kumboo la Ala, i be Ala daani la, i be laariŋ ate Ala. Wo to ɲiŋ moo fuloolu hani i ye a tara m bee lemu misilimoolu ti, bari tooɲaa maŋ kaŋ Ala ye a joo la karoo la. Baawo, sali waati luuloo be m bee le kaŋ, m be wo ke kaŋ, wo le mu n na arijana siloo ti, wo le mu n na Ala duɲandiraŋo ti. Bari ŋa naa muruŋ doolu be n kono minnu ye a loŋ ko, wo sali waati luuloolu koolaa, suutoo i be Ala batu la, suutoo i be naafiloolu ke la, i be sadaalu bo la, i be kuwolu ke la, doolu minnu ye a loŋ ko i ka wo ke, aniŋ minnu be ka a ke, wolu te kaaɲaŋ na noo. Wolu minnu ka i ɲaa jaa Ala ye, wolu la Ala kanoo le warata. Moolu ti minnu ye a loŋ ko wolu ka sii noo le daa ti, i buka i ɲaa jaa Ala ye. Hani i ye a tara i ka fariloolu loŋ. Wo le ye a tinna wo to, Ala ye a loŋ ne ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Woto shafaa miŋ si a ke noo ate Ala bulu, ate Ala le ye wo loŋ. ولا يحيطون بشيء من علمه. Ala ye londoo miŋ parendi, kiliŋ te wo soto la noo, londoo miŋ be ate Ala bulu. Ala ye londoo miŋ parendi fanaŋ, londoo muumee bee faŋo, Ala la londoo moo le te a soto noo, إلا fo بما keeɲaa la شاء miŋ diyaata a ye. Ɲiŋ dinkiraa hakkili bulandi ɲiimaa Alqur'aanoo be wo le ke kaŋ jaŋ. I la ke Alqur'aana lonnaa ti. I si Alqur'aanoo bee haafijiyaa. Tooɲaa lemu, Alqur'aana karanɲaa, haafijiyaa ye wo noo le. Bari niŋ i ye i ɲininkaa, senoo ka ke ɲaadii le, i maŋ feŋ loŋ wo to, kaatu i maŋ wo karaŋ. A ye a tara Alqur'aanoo miŋ ye a tanka a ye senoo kuuɲaa fo i ye le. A be a fo la le ko, فلينظر الإنسان إلى طعامه, hadamadiŋo i la domoroo jiibee. Woto doolu bi jee, wolu maŋ Alqur'aanoo bee tanka, bari wolu ye wo domoroo jiibee, wo ye a tinna wolu le ka maanoolu niŋ niisoolu niŋ baalu niŋ saajiyolu niŋ kuwolu ke i lafaa puru ɲiŋ kamma baluwo si sooneyaa. Anduŋ hani wo beeyaŋolu faŋo la karoo la, Alqur'aanoo ye yaamaroo ke le ko ŋa bee tinna i karaŋ. Baawo a ko le tumoo meŋ, أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Ite Qur'aanoo haafijiyaa bari i maŋ ɲonkomoo daaɲaa jiibee. Woto wo ye wo noo le. Woto i te a fo la noo ko londoo muumee bee ye a soto le, ɲiŋ duŋ mu kuu koleŋo le ti moo doolu ye. Imam Malik رضي الله تعالى عنه, a siyo sanji 17. A ka moolu karandi. Ka bo a la karandiroo tumoo la, niŋ moo wo moo ye a ɲininkaa i ko i be ifta ke la, a be naa puru ka a ɲininkaa diina, a si a fo i ye hani nte maŋ sii wo la foloo. A tuta wo la fo a siyo sanji 40. Wo koolaa niŋ a be naa ifta ke la, a si naa ifta. Bari bii, ite naa i ye kulu huwallahu fasaroo noo, i ye wuli i ko i mu lonnaa le ti. Yoo, i ye kulu huwa fasaroo noo le, i ye kulu huwa loŋ ne. Bari niŋ i ye i ɲininkaa ke ka tara ɲaadii, i maŋ feŋ loŋ wo to, niŋ i ye a tara i maŋ a loŋ. Wo le ye a tinna woto lonnaa kana a miira ko ate ye a bee le loŋ. Bal lonnaa miŋ ye a loŋ ko, moo miŋ ye kalamtaroo ke a mu lonnaa le ti, wo mu jaahiloo le ti. Miŋ ye kalamtaroo ke a faŋo la ko a mu lonnaa le ti, wo maarii mu jaahiloo le ti. Wo le ye a tinna, Ala ko, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. Mansa Tallaa la semboo, niŋ i ko misaali be Mansa Tallaa la kursi, moolu ka a miira siiraŋo le ti a be siiriŋ miŋ kaŋ hani. Bari niŋ i ko misaali be Mansa la siiraŋo, fo siiraŋolu faŋo a be siiriŋ miŋ kaŋ nuŋ baa hani, wo nte. Mansa la wo siiraŋo, niŋ wo dammaa le mu siiraŋo ti, niŋ i ye a tara a ka sii miŋ kaŋ, niŋ wo tiɲaata i ye a samba, ka pinti a daa siita a kaŋ, woto wo fanaŋ mu Mansa le ti hani. Mansa la semboo, a la kuwolu, a ka bankoo mara miŋ na, a ka duniyaa mara miŋ na, i ka a fo le ko kursi. Woto ate Ala ko a la wo kursiyo, a la wo semboo, a ye wo warandi le السماوات والأرض, ka a tambindi saŋolu niŋ bankoo kaŋ. Wo saŋolu niŋ bankoo muumee bee, ate Ala la wo mansayaa le be wo topatoo kaŋ ka yiti a ɲaa. ولا يؤوده حفظهما. Saŋolu niŋ bankoo tankoo maŋ ate Ala toora de. Saŋolu niŋ bankoo maŋ a tankoo maŋ a toora. A ye i dadaa le, a ye i dadaa ɲaa timmandi. Bari niŋ i maŋ laa wo la, فارجع البصر هل ترى من فطور. I ɲaa tiliŋ saŋo la fo i be tiɲaari je la baa. ثم ارجع البصر كرتين. A jiibee kuu baake baa, i ye a jiibee baŋ. ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. I ɲaa bi naa muruŋ na i kaŋ ka a je ko biriŋ saŋo daa karaŋ be bii miŋ kono maŋ tiɲaari je jee. Mansa Tallaa ka saŋolu niŋ bankoo tanka, a maŋ ke korilaa ti wo la. Tiɲaari wo tiɲaari be bankoo kaŋ, tiɲaari wo tiɲaari sotota alihawaa kono, بما كسبت أيدي الناس, moolu faŋo jaatolu la bullabaaroo wo le ye wo saabu. Bari Mansa Tallaa maŋ wo tiɲaaroo ke jee. ولا يؤوده حفظهما. Saŋolu niŋ bankoo tankoo maŋ ate Ala toora muumee ke. وهو العلي. Ate le mu mansa kototaariŋo ti. Mansoo miŋ ye a loŋ ko feŋ buka sii noo a la miŋ si a tiɲaa. Mansoo le miŋ ye a loŋ ko a be daamiŋ, a be kenseyaariŋ daafeŋolu la tooroo la le walla i la nafaa la. Duniyaa bee hani i bee le si laa noo kaŋ, i ko i be Ala kuta la, i la wo Ala kutoo te Ala toora noo feŋ wo feŋ na. Annabiyomoolu niŋ kiilaariyaamoolu, niŋ i bee laata ɲoo kaŋ aniŋ عباد الله الصالحين, Ala la joŋ betoolu muumee bee, i ko i ye a ke puru ɲiŋ kamma i si Ala nafaa, i te Ala nafaa noo feŋ na. وهو العلي العظيم. Ate le mu mansa baa ti. Mansa baa العظمة, waroo miŋ be a la jaŋ. I ye a miira, feŋ te jee miŋ ye a loŋ ko i si a fo noo عظيم بعد الله سبحانه وتعالى. Mansa Tallaa koolaa, وهو العظيم. Ate le mu mansa baa ti. عظمة, waroo miŋ ye a loŋ ko لا حد له, dandulaa te a la. Wo le ye a tinna woto, aayoo ɲiŋ aaya buuɲaariŋ baa le mu, moo si a koto loŋ ɲiŋ ɲaama, anduŋ i si a loŋ niŋ i be a karaŋ na ko ɲiŋ tankarilaŋo le mu, i si a loŋ ko a ka Ala le fo i ye fanaŋ. Wo le ye a tinna a mu aayoolu la kuntonkoo ti, woto niŋ meŋ ye a loŋ ɲiŋ ɲaama, aayoo labaŋo to, a ye aaya kiliŋ laa jee ko, La ikraha fi ddin, ɲoo forcé maŋ tara diinoo to koteke. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kandoo banketa le ka bo filoo kono. Faman yakfur bit-taghut, niŋ miŋ ye taagutoolu fili jee, wa yu'min billah, i liimaaniyaata Ala la, wa yu'min billah, i liimaaniyaata Ala la, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, wo maarii le julu bambandiŋo muta, la infisama laha, kuntudulaa maŋ tara miŋ na, wallahu sami'un alim, Ala mu moyirilaa lonnaa le ti. Doo bi jee, m bi naa ɲiŋ aayoo fanaŋ fo la le ɲaato, niŋ Ala ye n deema. Ɲiŋ ne mu Ala wo maariŋ, Ala maŋ Alqur'aanoo ke la n ye kandoo ti. N si a fo doroŋ ko, اللهم ربنا اشرح صدورنا بالقرآن، ونور ذهننا بفهم آياته، واسعدنا بتلاوته، ووفقنا في أعمالنا ببركته، إنك سميع مجيب. وصلى الله على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين. Ali baadimmaa Sidi Ali Jaane. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.